fiti ani asese ne din ene your friend say Abusia for me sanso emamo akwaba ebiem ekweskapa enimidi na Ghana wahala dwumedi ena ebre aso semede ebebesom ahwefo eni etifo na abusia for yebeka ya on the 12th of November na ye Ghana brichi kase ebo yen ewo mayi emu ma chese ye sibofo kase bi etu ya na chese ye dwen ho yente eye ase na nyina eye ankasa ye papa eye Flight Lieutenant Jerry John Rawlings. Na ne ho ansem ebeto edwa na se Thursday anopa bi enyanyane nti ye ese we free eye atiasefo asase so no ekokoye arawosem na chese na Ghanafo na obia enkan hye mu se arawosem we ebetimi ato ye empo free mu se ya ensoso na enya aba na enum ma ensensem bebre esore ye ene womo papa nom efri mu ebra na jeje ti ase nyina de womo an bebetum se o papa yi we krampo de yefo na nka wo se nka wombre ene nkro ne ba bebre na de womo encounter with Jerry John Rawlings ebebetu edwa na ebi nika ebi no nso so areho esem na ensem no mu animu no krampo no na afei ni wo no no NDC for ene ebiem nso so no wo man no mu brinom esusu sem nye mampanyi ena ewo se wono eji efunu no anasem papa ne ewo de ta ni nhyehyeye de efam na emum se wakwakoye NDC ni pen na wono na de ni moja eji NDC edisi wono no nko adem ewo se NDC fom ena nhyehyeye ma chese na ensem no akwakwakoye dejam enu kompo ema Flight Lieutenant Jerry John Rawlings ne ba Zenetho eba bonte de betu edwa ese ye omuhia peace anaso omuhia privacy enti Ghana for ento womo enjai womo ensem a womo ekeka no ebinim kra yo ma gise se funu no se mapanyi his excellence ne besie krampo na womo bekwakotu na womo nso so aye womo edie na enada ena netie ebebetu edwa ese yem papa Flight Lieutenant Jerry John Rawlings awanya ne baby krono ni wono ne funu da na de keka ho wo mo besie no on the 23rd of December 2020 na chese 2 days more to bronya na Christmas no na yebedi ne funeral na say wo mo edi ni wufusom na de keka ho ebe hwehwe eso na chese ebesi na eda wukwada na ensem we beto edwa na ankoye Ghana fo bebre na ede esanse State barrier na womo ese womo empeno eno ena chese busuafo ene empenifo ne chese yire ne ema etenase no womo editu edwa ese state barrier no eno a ena bekoso ede ama papa wanya ne baby eko JJ Rawlings on the 23rd no na no na ma Ghanaians are react to womo ensama womo de ababetu edwa na sem data womo ahwe ede ama papa Flight Lieutenant Jerry John Rawlings na no na ebinumu esusu sem there be we there enye no kwan so eno no na denti ena wo se wo mo enye sa na abusuafo mo ma me kwan na me kenkan adwentwe no bi emfa emam awunyo Michael Edward eba was say if we are wise men in Ghana. If we are wise men in Ghana, we should have emulated how South Africa buried Mandela. President Rawlings must be buried in isolation, and that place will become a tourist center to bring money to the country. A year path long, it should have been December 31st. Lillian Akusia Bediako and so Edward Ghanaians, we all know that JJ Legend was more than an honorable man, and he deserved to be celebrated honorably. Only JM can give Papa J that form of respect. Just take a look at how Akufo-Addo has treated JJ memory for far like he was just a normal person with no high standing in society. Oh, Ghanaians, Lilian and Susu Ebimosim, the next NDC government will increase percentage of the District Assembly Common Fund reserved for persons with disability. Okay, and Susu Emily Edward de Abawasim, please, this funeral should be postponed to next year after Akufo-Addo swearing in. Please, we beg, so we can
celebrate this Christmas and jubilate at the same time. Ken Yona Ode Abosi 24th. We go our hometown to celebrate Christmas. So on also no Kufo Anthony Basta Edode Eba will say, why didn't the president announce this one too? Owusu Dominic Edode Aba say, you people don't want us to celebrate Christmas in peace. Yeah, so Edode Eba, yeah, not just no so. See, please, we want you to postpone this funeral rites on also no not just say yeah data busuafo ene ebiemo ema ene eyerenom etna asie ehye yem 23rd December 2020 mu na wo mo bepa ye papa echi krabre ewo eye enkan ombeye ni state burial ede amano dodo na ebo enjo eye eso wo mu ni se yem papa onye nipa hunu bia keke woye legend wabedi wo man yi so ono ne prayer obi awedi wo man yi so achem waye no ma bebre e de amoman no enti adenti na wo mu esie ne sede obi a wawuo normal ye obi a chese wo abusuo ma wawuo keke ana obi wo man yi mu a chese wawu keke wo mu ne se ehun be nya se wo mu ntu eyi no enhedam se ida so mo be ko 31st ana sem wo mu ede ebeko next year ebinum so ehun ne sem yam papa JM no ene betimi ama JJ Rollins befitted burial and because yenua anase yam papa Kufu Ado wontimi enye said the water to enyoma ase no krampo a watimi makwan se 23rd mum ene yemfa eye dane enhye no kran eno se papa yi wondo no na no na binum nso se adenti na we diem yem papa his excellency na Dankwa Akufo-Addo wentimi amba bonte ambambe announce we krampo se ade na wo ye no emfiri ne yem na na nso wote akonya so nti wanya dodo na beka se mampani anye bibia amfa hu abusuafo de Ghana for eka awom susu se yentu da no enhye no nso so wade nche efa ho yese ne kwan so a eno no abusuafo na atena se no wo ma hunu se edese na beboaye yen Ghana for yenso so ye ka bi ewo mu a eyeye anase ye ka bi wo mu a enye eye for wade nche ebre Tuma GH your comment section na ebio mo like videos na share follow yen ewe IG page and Twitter page so Tuma GH _ Facebook Tuma GH midin e de ekwesi kapa that's ne ye besa na share. Fitiani asese ni din and your friend say mechanic. Sana prophet kumichacha masesa me YouTube no baby a me hwe bia ma change afro and maba too much GH. Share na prophet kumichacha me so me hwe.